Jopara, tembi'u Paraguái japopyréva, ipype oñemoĩ locro ha kumanda, kesu Paraguái ha hetaháicha ka'avo, heta rire japepo tata ári topupu. Upekuévo reipyvu, reipyvu ha reipyvu, patula tuicha porãme yvyrágui ojejapo. Anianga irorapa ne kuãapýpe reñandu ha ne kuãpýrape reha'ã jukyryheve hag̃ua. Upekuévo remuña vare'a ha mboriahu, ani hag̃ua teko'asy nembohupa, hetaháicha jopara embopupu ha karai octubre ambue hendápema toho. Campesino oĩháicha chokokuéra ytee, oimeva'erã ko ára jopara oikuave'ẽ, reg̃uahẽvo itapỹime eguapýke rekaru, aninga'u reguerotĩ Paraguái rekotee, ã mba'e iporãva okaháre jahecha.